Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова, далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Zenith 12. J'ai cherché sur Internet pendant des semaines. Finalement, j'ai trouvé une annonce intéressante. L'appareil semblait en bon état. Il était vendu par une personne nommée Monsieur Dubois. Le prix affiché était de 150 euros. C'était un peu cher pour mon budget. J'ai envoyé un message à monsieur Dubois. Je lui ai demandé des détails supplémentaires. Sa réponse fut rapide et enthousiaste. Il semblait très attaché à cet appareil. Il a écrit une longue description de son histoire. J'ai décidé de tenter ma chance pour le prix. J'ai proposé 120 euros. La réponse de M. Dubois fut étonnante. Il a refusé sèchement. Il a expliqué que l'appareil avait une âme. Il a ajouté que ce n'était pas un simple objet. J'étais un peu déçue, mais aussi amusée. J'ai insisté poliment. J'ai dit que mon budget était limité. Il a répondu avec une autre longue histoire. Cette fois, c'était sur ses voyages avec l'appareil. Il a mentionné des photos de paysages magnifiques. J'ai souri en lisant ses messages. Il était vraiment unique comme vendeur. J'ai fait une nouvelle proposition. 130 euros. J'ai pensé que c'était un bon compromis. Il a mis du temps à répondre cette fois. Enfin, un message est arrivé. Pour vous, parce que vous comprenez l'art. J'ai éclaté de rire. Il a accepté les 130 euros. Nous avons convenu d'un rendez-vous. J'ai pris le train pour aller chez lui. Sa maison était pleine de photos anciennes. Monsieur Dubois était un homme âgé et charmant. Il m'a parlé de l'appareil pendant une heure. Il m'a montré comment l'utiliser. Il semblait heureux de le laisser partir. Mais seulement à quelqu'un qui l'apprécierait. J'ai payé les 130 euros. Je suis reparti avec mon précieux Zenith 12. C'était plus qu'un simple achat. J'ai toujours rêvé d'un vieil appareil photo argentique. Photo Un modèle spécifique me plaisait, le Zenith 12. 12. J'ai cherché sur Internet pendant des semaines. Я шукав в інтернеті протягом тижнів. Фінальмон, я тров ін анонс интерес. Зрештою, я знайшов цікаве оголошення. En bon état. Апарат здавався у хорошому стані? Дубо. Його продавала людина на ім'я пан Дюбога. « Le prix affiché était de 150 euros. »« C'était un peu cher pour mon budget. budget. »« J'ai envoyé un message à Monsieur Dubois. »« Je lui ai demandé des détails supplémentaires. » Я попросив у нього додаткові деталі? Sa репонс фут рапід et enthousiaste. Його відповідь була швидкою та захопленою. Il semblait très attaché à cet appareil. Він здавався дуже прив'язаним до цього апарату? Il a écrit une longue description de son histoire. Він написав довгий опис його історії. Décidé de tenter ma chance pour le prix. Я вирішив спробувати свою удачу щодо ціни? Proposé 120 Я запропонував 120 євро. Il a refusé sèchement. Він різко відмовив. Il a expliqué que l'appareil avait une âme. Він пояснив, що апарат мав душу. Il a ajouté que ce n'était pas un simple objet. Він додав, що це не був простий об'єкт. J'étais un peu déçu, mais aussi amusé. Я був трохи розчарований, але також розважений. J'ai insisté poliment. Я наполягав ввічливо? Я сказав, що мій бюджет був обмежений? Il a répondu avec une autre longue histoire. Він відповів ще однією довгою історією. Cette fois, sur voyages avec Цього разу це було про його подорожі з апаратом? Il a, Il a mentionné des photos de paysages magnifiques. Він згадав фотографії чудових пейзажів. Je souris en lisant ses messages. Я посміхнувся, читаючи його повідомлення. Il, Il était vraiment unique comme vendeur. Він був справді унікальним як продавець. J'ai fait une nouvelle proposition. 130 ру. Я зробив нову пропозицію 130 євро. Я подумав, що це був хороший компроміс? Il a mis du temps à répondre cette fois. Цього разу він довго не відповідав. Enfin, un message est arrivé. Нарешті надійшло повідомлення. Pour vous. Parce que vous comprenez l'art. Для вас, тому що ви розумієте мистецтво. J'ai éclaté de rire. Я розсміявся. Il a accepté les 130 euros. Він погодився на 130 євро. Nous avons convenu d'un rendez-vous. Ми домовилися про зустріч. J'ai pris le train pour aller chez lui. Я поїхав поїздом до нього. Monsieur Dubois était un homme âgé et charmant. Пан Дюбуа був літнім і чарівним чоловіком. Il parlé de pendant une heure. Він розповідав мені про апарат протягом години. Il m'a montré comment l'utiliser. Він показав мені, як ним користуватися. Il heureux de le laisser partir. Він здавався щасливим відпустити його. Mais seulement à qui Але тільки тому, хто його оцінить. Payé les 130 Я заплатив 130 євро. Je suis reparti avec mon précieux Zenith 12. C'était Zenit plus qu'un simple achat. C'était J'ai toujours rêvé d'un vieil appareil photo argentique. Un modèle spécifique me plaisait, le Zenith 12. J'ai cherché sur Internet pendant des semaines. Finalement, j'ai trouvé une annonce intéressante. L'appareil semblait en bon état. Il était vendu par une personne nommée Monsieur Dubois. Le prix affiché était de 150 euros. C'était un peu cher pour mon budget. J'ai envoyé un message à monsieur Dubois. Je lui ai demandé des détails supplémentaires. Sa réponse fut rapide et enthousiaste. Il semblait très attaché à cet appareil. Il a écrit une longue description de son histoire. J'ai décidé de tenter ma chance pour le prix. J'ai proposé 120 euros. La réponse de M. Dubois fut étonnante. Il a refusé sèchement. Il a expliqué que l'appareil avait une âme. Il a ajouté que ce n'était pas un simple objet. J'étais un peu déçue, mais aussi amusée. J'ai insisté poliment. J'ai dit que mon budget était limité. Il a répondu avec une autre longue histoire. Cette fois, c'était sur ses voyages avec l'appareil. Il a mentionné des photos de paysages magnifiques. J'ai souri en lisant ses messages. Il était vraiment unique comme vendeur. J'ai fait une nouvelle proposition. 130 euros. J'ai pensé que c'était un bon compromis. Il a mis du temps à répondre cette fois. Enfin, un message est arrivé. Pour vous, parce que vous comprenez l'art. J'ai éclaté de rire. Il a accepté les 130 euros. Nous avons convenu d'un rendez-vous. J'ai pris le train pour aller chez lui. Sa maison était pleine de photos anciennes. Monsieur Dubois était un homme âgé et charmant. Il m'a parlé de l'appareil pendant une heure. Il m'a montré comment l'utiliser. Il semblait heureux de le laisser partir. Mais seulement à quelqu'un qui l'apprécierait. J'ai payé les 130 euros. Je suis reparti avec mon précieux Zenith 12. Це qu'un simple achat». Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.